Kardom kadokave aphan sitame, bangso video along sonni aputhak ilitum chethan damnang. Sonni sitame nanglitum pensi comments nangpidunlo. Isi abangke Arunachal Pradesh along China atum nangkacherai pu abirta. Isi abangke West Bengal along elong a church keparu, mate hadak cross lahai an sitame inglok damlap, lapen ke lapunat abangke Jai Shri Ram pusi alangtum hang taram. Lasi bangso sonni aputhak ilitum chethan ponnang. Isi alam nanglitum aphan kachiningri kangtung abangke lalo, isi a channel puthot neli selam thulo, halabangso channel amen non amat ke Jungle Explorer pusi neli amen irpon koklo, video sitame selam pamemelang. Nelitum prapjin pen bangso channel sitame video selampo, lasi nanglitum kanghon pen subscribe iktha, inglong arlok kedam a video. Non amat ke tebok terai nelitum dampo, langdampo, nanglitum aphan sitame nangpaklangpo, hadak kesang, habit along kesang, kecho kejun hai sitame nangpaklangpo. Sitame pijo pijo pen jongsi bangso channel mesenlo pulotangte nanglitum konatnatsi doma hadak an sitame nanghumripo, lapen ke mesen mesen phere meme adim do pulotangte hadak langdam rapet. Lasi nanglitum subscribe iktha Jungle Explorer pu a channel, description along sitame a link pipo, lapen ke comment section along sitame a link pipo, lapen ke kejutsi bangso video along sitame a link piponpo. Arunachal Pradesh along alam kachethang abangke lasonlo, hadak Chinese atum, mate Chinese army atum la Arunachal Pradesh arlo nangluchoksi alangtum hem chekim lapen ke development asai di tovar asai hai sitame keklem ponpo alamsi klangponlo. Sitame ahok ahak alam abangke officially confirmation abangke avelang. Hadak ahok ahak si China atum nangluchoksi la India border arlo di la Arunachal arlo an nangkelut pu abangke officially confirmation abangke avelang. Ante kosonsi bangso alam abang kachethang longpoplo, kosonsi lason alam keklang longpoplo? Arunachal Pradesh along isi Na Welfare Society pu dolo, Na, NAH, Na Welfare Society. Alanglitum pensi ningje ponlo mate public along paklang ponlo. Alangtum bangso area along abangke, bangso havar along abangke alangtum nani marat mareng di chopangreng api an sitame hadaksi kepachopanamdam. Lapen ke han punon inglong kenangji ason an sitame alanglitumsi hadak ke dampo, cho-en damdampo. Alangtum area pulo, aphrang pen sitame, hako pen sitame. Sitame non abangke la Chinese army atum vang-o apot alanglitum sitame hadak kedam abangke kasiksak do pusi alangtum rat athengno sitame paklang ponlo. Na Welfare Society ke lake Na pu a tribe do hadak Arunachal along, halaso a tribe penlo lake, alanglitum abangsi lahai kadokave alam abang paklang ponlo. Sitame Indian Army, army atum pen kopilo kepachini pon ke, athe army atum abangke hadak border si dodoji, alangtum kaike sitame duty kedover. Alangtum pen pachini ponlo lason Chinese amonit atum punon, Chinese army punon, dak India arlo nangkelutsi, mate la Arunachal alongle an arlo nanglutsi alangtum daksi kedo kethak mate longle kacherai tho lason ke ave pulo. Halaso alam abangke baseless pulo. Angkur kave alam pulo. Lake kepachethang tap pulo. Ante isi thetang a question abangke, kosonsi tangte la Na Welfare Society atum bangso aputhak abang ningje longpoplo, paklang longpoplo? Alam abangke lasonlo, la China pen India la Arunachal alongsi border dolo hapunat sitame. Hadak isi fix demarcation mate alangtum ahoi chethak pame pu ke ave pulo. Hadak LAC mate line of actual control pusi pupo. Halabangso line of actual control ke dolo sitame ahut pen abangke di India atum sitame lapu-an ke nelitum ahavar pu lason mathadet dodo. Lason thakthak lo hala China atum sitame la line of actual control pen pu ilitum abat anat aphan sitame alanglitum alongri, alanglitum a country lasonsi ningjedet titi. Amatsi confusion do. Lapen ke lapu army punon di, Indian army punon, Chinese army punon, alanglitum sitame patrolling ke dambom, duty ke dambom titi. Ahut pen ke kopilo alanglitum hala border along sitame di, bangso line of actual control along sitame alanglitum pupu chetong ham titi. Athe alanglitum a border abangke chechini pame lapu ke kali. Tame ko-an area si control nangji ma, labangke do pusi pulo. Lasi ahut pen ke alanglitum abat an nang-control le titi. India atum sitame abat an nani abangke control damdetpo, China arlo sitame. Lason thakthak si hala China atum sitame pu India arlo an di la Arunachal along kipu, la Arunachal along alomlo. Alangtum sitame pu-an ta nang-control det titi dodo. Amatsi confusion abang ke dokoklo. Alam la-an thulo, China atum abang ahut pen ahut kaningje ponpon ke la Arunachal bangso state an abang ke lake South Tibet pusi pupulo hala China atum abang ke. La South Tibet an ke China lang pusi ningje ponpon pulo. Setame nanglitum ta chinilo, lapen ilitum ta chinilo, India atum abang kaningje ke kali. Hala bangso alam ke ahok kali. Arunachal ke lake purely labang ke India arlosi do, lake India a-country alongsi do Arunachal ke pupulo. Lapen ilitum kadokave seme chinilo, lake India country arlosi do lang. Setame China atum abang lason ningjedet titi abang ke do. Labang ke satellite pen lang setame hadak development ason keklem ponbom, nane helicopter kepangjar pen kepasang adim setame do. Lason thakthak-si tower lahai kaselam setame thekpon longji. Setame Indian Army atum abang kaningje pon abang ke lason lo, halahai kadokave development keklem ke lake alanglitum aphrang pen setame ake-control bom adim alongsi alangtum abang ke lahai development asai an setame klemchot. Non akimi adimsi alanglitum India arlo an nangkelutsi a-development asai keklem pu abang ke ave. Lalo bangso aputhak abang ke China atum Arunachal along longle nangkethi mate longle nangkecherai pu alam abang ke lam avelo, la Na Welfare Society atum abang alam abang paklang ponlo, setame Indian Army atum abang setame puthot chepaklang thulo, lason nangkelutsi dak nangkecherai lason abang ke ave, aphrang alanglitum ke-control tang adim alongsi alanglitum setame development asai klemchotlo pulo. Lasi officially confirmation abang ke bangso aputhak abang ke avelang, sorkar atum pen setame paklang pon pamelo, ladak ke ahok ahak China atum nangcheraidetlo Arunachal along ke penang an ke pu kaningje, lahai officially confirmation abang ke avelang. West Bengal along abirta abang lasonlo, hadak ihum a-church dolo, ilitum kadokave video along setame thekpon longlo. Inut abang ke arlu kraksi hadak angsong a-cross setame inglok ponlo. Lapen ke aber kedo atum setame, arum kedo atum setame hangdun jolo, Jai Shri Ram pu setame hangpon jolo. Lasi lason a-situation ke la-an cholang lapu kali, kedamtang setame ilitum abatai batai lo thekpon long, nane church phalangno, nane arnam ardom bom ahut setame dampo hadak katengkheng dun, lapen ke plungdun lap, lapen ke nane a-pastor aphan, nane evangelist aphan ketheng kechok kechenai kepathi lahai abang ke akimi alam kalilo, lahai ke ilitum kadokave setame arjupon longbomlo. Lapen ke non hejong alam lo labang ke, nanglitum pen setame comments nangpidunlo, neli setame theklonglo bangso video. Lasi kopi kosonne a-details abang ke national media along kipi setame ave. Setame adhek a-website, la Christian atum a-website along bangso aputhak abang kipipon abang ke thekpon longlo. Lasi alam abang ke kachobaiji ke kalilo. Alam abang ke ahokpo, lapen ke kopi apot ma pu abang ke ilitum chethan joklo labang ke. Ilitum kadokave setame chinilo, India along punon labang ke adhek a-country along dodo, kaprek adhorom aphan kelang selet lason do. Lake monit atum aning khengno pulo, Christian adhorom aphan kelang selet apotsi. A-reason ke avelo, kopi apotsi kelang selet ma pu ke ilitum thangta avelo, ri tarlip elo te avelo pu amatsi kelang selet tap. Non ilitum alom setame langlo pulotangte thekdam longji, Christian atum aphan kelang selet tap. Kopi apotlo kelang selet Christian aphan pulotangte nangchethan athai ave. Thangta alam abang ke ave. Alanglitum akaprek adhorom aphan kepanohokji abang ke alanglitum mathati Christian atum setame. Di ninghang te dunnon, ninghanghe te dundedet non. Lake anuttin abangphutin along setame halabangso rights kedo. Puvoiphit setame di, ilitum thekpon longji, Christian atum aphan kahijim, konane konane ke, alanglitum aphan ketheng kechok lason setame ilitum thekpon longji, nane sandal alek pa-i setame thekpon longji, kedamtang setame ilitum laso aputhak setame chethanpon-etlo. Non bangso a-video along isi the tana question abang ke dolang, alanglitum Arnam amen pensi, Jai Shri Ram pu amen pensi alanglitum bangso church kephalangnolo mate bangso a-cross kebengpetlo. Te isi the tana question abang ke, komat Arnam si anut kaprek adhorom aphan kepalang selet ketoilo? Neli jongjong kematha ke lason ke ave. Madu Arnam setame di kaprek adhorom atum aphan langselet non. Kaprek amonit atum aphan monit hijan chelangselet non. Nanglitum humpurti tangka maha, bang tangka maha panhok pinon, bang hem panhok pinon puke nohok adhorom setame ketok ave. Lapen ke lason kekroi atum abang ke lake kekroi manghu atumlo. Kaprek amonit atum aphan langselet non, kaprek adhorom aphan langselet non. Pulotangte lake monit aphan langselet non pu atenglo. Laso apotsi dei, monit atumsi lahai kadokave sitame kimranglo. Kephalangno pilo pulotangte lake monit aphan kelangseletlo directly. Lalo pulotangte lake kekroi manghulo. Alangtum ajat adhorom le kroi sitame hala abangke kekroi manghu asonsi mandetpo. Athe kachinghon nangji alar abangke alangtum kopilo, kachelangseletsi chethan rong, cheja rong. Lapenke India along la adhek Christian atum aphan akoi kipi abangke lasonlo, kadokave bang aphan Christian atum abangke kebai, sang amen pen kebai, tangka amen pen kebai, lasonsi akoi kipi pon do. Sitame ilitum chini, Christian keduntang atum aphan jongsi ilitum arjulo pulotangte, sang ajoinesi Christian kedun ma pulotangte kali puji. Tangka ajoinesi Christian kedun ma pulotangte kali puji. Sitame India along ilitum thekpon longji la missionary atum aphan akoi kipi abangke sang pen kebai, tangka pen kebai pu. Sitame sang pen ta kali, tangka pen ta kali la abangke. Nanglitum sitame chini tahailo, ilitum keduntang atum sitame kopi apotsi kedunlo pu ilitum jongsi chematha-etlo pulotangte sang apot ta kali, tangka apot ta kali, bang nangkebai apot ta kali. Ilitum ning kehang pensi kedun. Lapenke komane abangke keso cholong nokpo, bangso keso ke doctor sitame pame un-e, bang maya kelo akeso pulotangte doctor sitame pame un-elo lake. Lason thakthaksi prekjam prekjam, prekjek prekjek akeso longpo, doctor atum sitame pame un-edetpo, nane mondir pu nane Karbi ase lahai pen an sitame me un-e pulotangte alanglitum along sitame isi aning kethe dodo, asap o ke ning kethe dodo. Jongsi Christian dunlo pulotangte medetji mene pu aning kethe do pen alangtum nane prayer center along dampo. Hadak prayer center along dam pen alangtum bangso keso sitame medet titi. Ante alangtum chepame thekthedet akeso si pamedetlo pulotangte alanglitum dundedetji ma. Laso apotlo, lasi ilitum chini pameme pin pen ke ilitum pudun tot pudun sit abangke nangne. Alangtum a-life ko-an kesung pen sitame kepajoklo, kejok longlo. Apotsi adhek atum aning kachingsam pen sitame kedun dolo, nane sang tangka ajoine chot ke kali. Ahoklo nane Christian atum abang, adhek atum abang kanghon kangjinso do ajoine ko nane sang sitame pidet thaiji, nane tangka sitame rapdet thaiji. Duk onglo, chingthur un-e onglo, avarsai avedetlo, kesung thektik pulote ke rapdet titi. Sitame hala abang ilitum akehing nonat ke ilitum matha hingnolo. Kebai pu abangke jongdam un-e. Hala ke ilitum kadokave atum an sitame adhorom tin atum sitame ilitum kachirap ke kenangsot. Komane abang jongsi keduk kelak do pulotangte, chingthur un-edetlo pulotangte, kesung pen chepajok un-edetlo pulotangte, halaso ahut kerap abangke ilitum hingno pu abangke jongdam un-e. Labangke lake dhorom kelarji aphansi keraplo pu sitame matha duntong hingno. Monit atum a-judgment thepi. Non social media along sitame pangbar damnang, neli komane aphan rapdampo lapen ke social media along lahai chepaklanglo pulotangte, hala sitame akehingno si nangmatha dunji. Lason hala Christian atum sitame mane ahok ahak keduk kelak aphan rapdam sitame hadak ke kematha dunji ke akehingno si matha dunpo. Athe halaso amonit kematha abang kechokche ajoinelo lake. Adhek atum abangke amethang agyan pen, alangtum aning kere pen, aning kematha pen kopisi chokle ma pu kachongvai pensi kedundun. Adhek atum abangke alanglitum akarjong jok nangji, karjong kejok atovar do nangji pu kematha pen ripo, konat adhorom si lason doji ma pu alangtum mathapo, ripo lapen ke alangtum longlok tahailo Christian atum along, laso apotsi alanglitum sitame isi aning kachingsam pen kedun tahailo. Kadokave ke keso saide lapu ke kali, sitame abangso adhorom alam karjulong pen alanglitum along sitame ning kangsam do tahailo. Athe ilitum chinilo Bible along ke hadak ke akehingno ason ketok ke ave. Akemesen ason saide si ketok dolo. Lasi ilitum dei chini pameme Bible along mane Christian atum kopisi chingki chethan ma, kopisi chethan chimum ma pu chinine aphrang ke ilitum kipudun tot abangke hingno. Ilitum aphrangsi chinine lang. Ajat adhorom atum pusitame jongdunji sitame ilitum chini pame nanghelang. Alangtum kopisi kachethan kachimumlo. Kopisi alangtum along kopipi aron si kedolo. Lahai kadokave aron choklimlo pulotangte akeme ason saidelo pulotangte dei, monit atum akeme ason saidelo pulotangte kopi athe si dak kejongdun nangji athai dolang. Neli jongjong kematha ke lason, jonghe le Christian aphan langselet sitame hadak alanglitum kachethan kachimum kadokave an ke ingthir-et ason saide, akemesen ason saide. Ante akemesen ason aphan kopi apotsi monit atum hijim rong. Theta na question ke lahenlo. Akeme ason, akeme keklem aphan kopi apotsi monit atum akehingno matha rong titilo. Lake monit atum kematha negative pulo lake. Bang adet adhorom pu kaningje atum sitame do. Sitame dei, monit kopisi aning kachingsam ma lake pakroi long nangji. Labang ke ilitum angtan ahormu ot-e pin, langle pin, kroikre pin abang ke un-e. Ilitum lo le charliji sitame lahai advance technology punon science lahai le charli sitame angtan alam saidelo lahai sitame. Labang ke ilitum ahut pen ahut ke angtan ahormu sitame en nangkok titi. Ili kopisi ning chingsam ma halasi enpo, angtan a-product, angtan kemonai ason sitame India asor sitame enbomlo, India along kaselam ason sitame angtan sitame jorbomlo. Hala ke kopilo khengno do ke. Ave, lason thakthaklo neli jongjong kematha ke, ilitum angtan ahormu ke enkartang pu ningjeje asonthotsi ilitum angtan adhorom aphan kekroi ke thangta kechokche ave. Nanglitum sitame chini tahai po dei iPhone, iPhone sitame kopilo India ahormu ma. Kechengsi keklem cheng ke lata konane a-country. Hala Microsoft dei computer. Computer ta pilo India si keklang ma. Hala ta angtan si keklang hala ta. Ante ilitum en-edetlo ma lahai ahormu. Enkartanglo ma. Ilitum jongsi kenangsot do. Lahai ahormu kenangsot do, ekai aphan kenangsot do pulo tangte ilitum ning chingsamlo pulo tangte enpo. Lasonlo kaprek adhorom sitame neli kematha ateng pen pulo tangte kepangbar chokchokche abang aphi alamlo sitame neli kematha ke lasonlo. Ilitum akenangsot ilitum akai along ke halaso adhorom si kenangji pulo tangte hala kekroidun ke kopilo kanok kethe tan do ke. Laso amonit jongsi bangso adhorom kekroi pen aning samlo pulo tangte anut kaprek atum angtan pen chejokdun ret ke kopilo dak kechokdam kethekdam long abang ke. Hala angtan atum kechejokdun abangsi chokchelo labang ke. Hala kekroidunvek abang ke thangta kechokche ave. Lasi neli kipudamji abang ke lalo konane church palangno konane adhorom an kelang selet lake monit atum aning kehingno apot lake. Keri pudamde lake kilulo alanglitum abang ke. Monit pulo tangte kachinghon si kethe, kachelang selet le kethe kali. Ilitum ajat adhorom aphan sitame kroipik thaipo. Kadokave bangso adhorom a-rules kroipik thaipo. Sitame anut kaprek aphan kelang selet pulo tangte hala ke kopisi ale dopo. Thangta ale avelo lake. Arnam ardom sitame ale avelo. Monit hijan, kachelang selet. Kaike sitame, kachebohong lok, kaike sitame kangri kangkrang lok. Labang ke mek langno, no langno, lahai sai jongsi klemlaplo pulo tangte pi akamlo dhorom aphan kekroi ret ale doji ke, ale thangta ave lake. Lahin lahin jongsi chinghonlo pulo tangte madu arnam sitame labang ke aning samji. Lasi lahai ilitum charlidun nangne, akhengno ason charlidun nangne. Kalilo pulo tangte lake ove kimi atum ke lasonsi angthun dokokpo. Society along lason nangpo, akaprek dhorom aphan langselet nangpo. Lahai a-mindset along dokokpo, alanglitum abang ke lasonsi cheja rongpo. Lasi akhengno ason ke cheja nangnelo. Lahin lahin adhorom sitame respect chipi seroi nangpo, lahenlo kemenei ke. Labang ke India a-rules sitame lahenlo. Sitame la politics ajoine adhek atum abang ke lahai kepaprek tap lahai kedo. Pirthe along dei, ruling atum jongsi mesenlo pulo tangte kadokave sitame equal dopo. Sitame ruling leaders atum jongsi mesense pulo tangte non ason lason prekjam prekjam abirta sitame ilitum arjupon longbompo lake. Labang ke lahai ke alanglitum news media along sitame pipe lake. Joijoi pen klempo, joijoi pen pangsamripo. Sitame social media akai pusi non sitame lahai kadokave abirta ilitum sitame arjupon longpoplo. Ponle bangso video ilitum chethan nang chona. Puthot chetong thunang kaprek video along dom bethak me kardom.